2009 чылда Ағбанда «Ах иб» марығ-фестиваль ирткен. Аның ӧӧн пӧгіні наа ойыннар пазары, режиссёрларның, артистернің устарын тилідері паза пілістернің алызары полған. Ана ол сағыснаң Читіген театрның артизі Алексей Сагатаев андар позының наа пьесазын сығарған. Чайаачы ус сценадаң пасха позын литературада сынапча. Таныхтир кирек, аның пасхан тоғыстары Хакас драма театрында даа, Читігенде дее маңнаныстығ турғызылчалар. Олар аны кӧріп, понимаю, теңер, чарир, понимаю, ойынын турғызарға, хайдирға, хынығ полар кӧріп алза. Аның сылтаанда піс, понимаю, Каскар Геннадьевич Чаптыков сағыс тутхан пу ойынны турғыс саларға. Ойын, пу тоғыс, тоғынҷаң ады «Эволюция» адап салғабыс аны. А пу хайди спектакльнің ады полар, пӱкчебіс, сағынчабыс хайди. Драматургия жанрҷа пазылған тоғыстар литература законнарынҷа толдырыл парчалар. Аннаңар даа аны сценаа сығарып, чонға кӧзідері ниик ле нимес. Мындағ оңдайда пьесаның омазын пӱдізін тоғыс сурыныстары хоостыра алыстыр саларға килісче. Пӱкчебіс ещё пу ойында хайди аны идібізерге. Но пу ойын турғысчабыс пос чонға, хайди пістің амғы туста пістің чиит тӧл чуртапча. Хайдағ сағыстаң килчелер, айланчалар, пу ӱгренген, хайда олар ӱгренчелер, Москвадаң даа, Питердең килчелер, хайди олар чуртастары пеер кірчелер. Сынында чиит артисттер уғаа сидік сурығларны кӧдірерге кӱстенібіскеннер. Телекейде килкім алызығлар парчатханда, аймах чоннар паза культуралар аралазып пастабысханнар. Пу кирек чылдаң чылға алғыпча. Мындағ оңдайда хакас тіліне паза кибірлеріне тың хатығ чухча. Че Читігеннің чайаачы ӧмезі театрның кибіріне тудынып, пӱӱнгі чуртастың сидіктеністерін хормач оңдайынаң кӧзітче. Посты тастынаң кӧріп, кӱлін полғаны, ол илбек ле чоннарның чозағы полча. Наа ойынны, тізең, сценаа кӧрік айының 6-чы паза 7-чі кӱннерінде сығарары кӧріл парған.